kuno oboriri mara 100. Naye musacha tiakuna kuyaka akege kuba saba sacha bade naki ngasoye nyombe ngiya boli enyo igwa amariko gatoraiga oyo gwetogia digetogi ngana mu manyete Nyasaye nonye gwachiera tari ichara etogi nga Nyasaye bia mona sogo nkonya seri ichari lakini obiyani nko manyete one day you will change this ichara to be a personal special and a personal important ekine kiane kina somete ekiagonge kubye kane kiane abandi asabete erongi agacha koegera erongi asabete akabeka agacha koegera kogo ikanyomba okanyora kene ngegoliti ogatebanga bono nalinde lyosi lyomuye ningo igatukuerera nenya sato konye tosuke Nyasaye bakonyiro mukunguna anyota moremereti kango tabwati onde ogatebaga nongo kwira onye yarenge iga nongo kwira onye Nyasaye mbangire tenga niga ni ngendo nande nogo koraki ogatebanga bono Nyasaye tokonye oruwabu gosaberongi bakalera gwepimira nande tari agwepimira okomoire ase kwerende kwa motabinga na kioroji epotiki gudi epotiki timati ase koro kweke gusi chisungirega origereriga nande kwa mu machi muro chibuna ba machi tia ka kichensi Nyasaye tigatokonya bali bali tole chensi Nyasaye itatokonya abana bomonene norocho yasare norocho yogotwira mate norocho yogotabango yono musacha onekene ngeyura nkorere norocho yogotabanga nkonyore nganyoko lakini seino na okoreki seino arokwa bimo kibyosi pi lakini no oyo no nyene kiranga chibubune keke chancha beke kiane na sonete yanga ono na kinkorete yandika chibu ngonya gweti ngano nyankero kinkwenya kwa matabinga iria mariga chira mangu kuriranga na kinachandeka abana bane bachire basire kana kuimbire direndo ganyere yani ngano gaki Get the point. Take a step forward. Omanene Nyasaye mbia mona singi chobu ya bwao na mbia mona singi chobu anchani bwao na mabira yogo kumia Nyasaye na sebire bye bikekwa nganchire otene na somo sangere ko yokoreta lingana lyao na amanyine ngatibwati aya nenda kuana Nyasaye ena sabirongo gwanchiro korugoro Nyasaye elinde lya lyoga netinya kuana kolengano gwanja kwao ne lyeta lya oli bakune lyeta lya oli togigwe ona meikende yosieraga ni gocha mamicha yomokutano yogomongi na marehemu ena argo sabanye meike itanyora libaga aselieta lya Yesu Kristo bilecha bwokoleto bogondeli bilecha bwokoleto kuna gonjo kanana bilecha bwokoleto kuna komonyerana ashindwe katika jina la Yesu. Shuka na ukatawale na ukatende yale ambao unafaa kutenda, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Bona ontakitende taringana lyo monene. Nebirebike sana. Erinde linya sato sesenie. Egitabu kia Yeremia. Naonta kitatu sangeli ngana lyo monene korwa. Kitabu cha Yeremia nabii mlango wake ni mlango wa 9. Alafu nitasoma mstari wake mdogo, mstari wa 21. Nitasoma hiyo mstari wa 18, mstari wa 17, 18 na 19. Alafu nitaruka niende mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Ibwatege Swahili na kerokege go kwana iga. Ego tabaiga verse 17, ego tabanga hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu. Fikiri sana wale wanawake wanaoomboleza, wache walie
waite walie wale waliao na ustadi kuliko wote, nao wache upesi kutuomboleza ama kutuombolezea mpaka machozi yetu yatufikie yafurike. Itarudia hiyo. Nao wacha upesi kutuombolezea mpaka machozi yetu yafurike, machozi yafurike mpaka macho yetu yafurike machozi, na vichito vya maji vitoke kwenye kupe zetu. Verse 19. Sauti ya kutangaza imesikika kutoka Sayuni. Mbona tunamwaripia hivi? Mbona aibu yetu ni kubwa sana. Tazama jinsi ambavyo mbona tumeangamizwa. Tazama jinsi aibu yetu ilivyokuwa. Ni lazima tuitazame nchi yetu, kwa sababu nyumba zetu zimekuwa magofu ama tulieseke kusi. Verse 22. Verse 23. Ili ndilo asemalo Bwana, mwenye hekima asijisifu katika hekima yake, na mwenye nguvu asijisifu katika nguvu zake, au tajiri asijisifu katika utajiri wake. Lakini yeye ajisifuye na ajisifu kwa sababu ili kwamba anamjua, kwamba anamfahamu na kumjua na kunijua mimi, kwamba mimi ndimi Bwana nitendaye wema, hukumu na haki duniani, kwa kuwa napendezwa na haya, asema Bwana. Na Bwana alibariki neno lake. Tatuko kuwa na bana banyasaye asebile bike oyo no musombo nyasaye Yeremaya obo banibwachete ase Yeremaya nyasako motabinga Yeremaya wana manganaya asa abantu ba Sayuni na abantu ba Yerusalemu obatabinga ligerelia amakweli aeteire chinyasi, amakweli aeteire biba asoire chinyomba ase chinyomba na aitira abantu, aitira abasae, aitira abakungu, aitira abasacha wana abantu baraire bunema soima emesome usemesai abantu baraire bunema saima. Lakini unaposoma Kiswahili Biblia inasema kwamba miri imejaa, watu wamejaa, watu ambao wamekufa wamekuwa wengi kama maji. Utaweza sababu maji Kiswahili hivyo ndivyo Kiswahili kinaweka. Lakini aseke gusi egotebanga abantu baichuire baralire muneme saima abana banyasaye. This is the last days. Ama tukoyo mario ama kweli ngotara kweru bamintu gakibindebi muroche bireche bindagora umube sana. Lakini nakora unagokora enchiri yero wikege nderere. Haleluya! Yesu abakwe lazima atafanya magokoro mbiyore lema somo reno ekole rochi akomateria ngakura bas asenye chama kweli aetira asoira nyomba bana Yeremia gatebaiga rangeri abakungu uwi ngaito kurusha abakungu balero mbamaite kubukia magombo mbamanyiti igago chokunga uwi origere nyaro ngakie nyari bwerera sia bakora agendo chikoria riega tanda omoitana baninto agatebaiga rigera digia abakungu ya more
abakungu maite toire emeremo otatigantori koya kora abakungu nintu tukubugoria abasacha twaigora nande ng'okubarenda ng'okubasibia abasacha ababuna bari ayaya ingo kwana kusibia omokungu otatigaririria arwarete nande orariko omonto amusibi lakini naba mokao ori moiborete komo nomusibi Yeremia agateba iga uirigia abakungu bamanyete gokura abakungu bamanyete kubokia amagombo erinde eribarore sorry ekero barerire amaisaito amariga arukorwa asa amaiso rero abakungu nabarera buna barerire mariga tayo riri bakorera abantu ngoseka bare riri bakorera nkubori baragakie kagokora nasengecho yaki abakungu mbayo bakubokia amagombo nowadays onyendirie abakungu bakubokia amagombo kangu makweria rigiriria matukari akarenje na kuinete miaka mekoro lakini umubasta nararia korukisi PH ngisa kumubori ngomubasita senior engakikware ngomusae ekera makweria arekoba abakungu ekero bari kubokia amagombo n'abasacha ngogunga bari kuimokia amatimo baimokia emioro bamiokia amakweri engakingana na kiari goikara n'omonto okwomugaka abana bakina omwana okina ochimaguta motu omwana ogota makweri atana gokoraki lakini rero nikikiabeire asengecha abakungu bamatukaria bamanyete kubokia amagombo bamanyete kweumia nyasaye chikorigereria amagombo nokwumia koria holy dead king nyasaye osuia oteba ng'abantu bane barerire bobe rero abantu bagoteba ng'ati ng'ayakwa n'omondo okwa togende turagire chinyama nochire amandasi nuwa bamitonga kieria mandasi tarengo ng'ombe chiare goitubana nyasaye ororire ng'aki asengecho kubokia amagombo kwaborire bana abantu bachire endagera amakweria igoreiru ngorakutore igano ntarora lakini bwona ari esikimu omochani oigung'a n'omonto omonene okwa chinyama nochire bakori chimbori abakori chio bamito batumbayo bakuboki magombo onyendiri barengo kangubono twatene na tukure na magombo mange nyasaye atene ni atebe ng'umwaka oyo 2024 2025 2026 amakweri nkora atene nara abantu bane barahoyera abana banyasase ngechekigetayo nakibona amakweri atorongeire birechororire bintu biri twachete arore ngase konyorera abantu aba nasa amakweri manya gokora go chisote baiga shina tatu oyoro mungaini tigango tebye nobo mungaini egiyata makweri tari korigeri mungaini nobo moririo tamanyete nonye kubeka chianga makweri tari koyera nobo gori chidigiri no twara chigari no iruka nendage omosacho okoro kumakweri you could never secure him for that to como situa ona goteba ng'abara abangaini bono mbeto yasengecho bara abangaini ya abamanyete mbeto gingamba manyete ya ababwate chibesa mbeto gari chibesa asengecha makweri atorongeire abana banyasaye basacha komba kungu bamra komba iseke abasomba bamanene notura nto basakueto gingantu manyete kurandi Tibuya toki ngani chego na ateneni ne Yesu aguika. Hiyo ni ushetani na ishindwe katika jina la Yesu. Omakungu oyo kera abo musacho gogo kobereka. Tibuya toki
ngachenga jero masacho muya obe masacho ne irindo likongo kenya chinyani nera ne binta obunoboliri mara 100 naye musacha tiakuna kuyaka akege kuba saba sacha bande naki ngasoye nyombe ngi yaboli enyo igwa amariko gatoraiga oyo gwetogia digetogi ngana mo manyete nyasaye nonye gwachiera tari chara etogi ngana nyasaye bia mana so onkonya seri chari akini obyani nko manyete one day you will change this chara to be a personal special and a personal important ekine kiane kina so mate ekiagonge kubye kane kiane ikiya kubire mechando ya chere mwana batabana banyasaye watu tumemsahau Mungu, tumesahau kuchinyenyekea, tumesahau kutafuta uso wa Bwana, tumesahau kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Sasa ghadhabu ya Mungu imeingia. Nenda mwamwe ya bana ba Nyasaye abaraye kendi mbali bagwe togi ngamba mu manyeto monene na wadeshekia abantu bagwe togelia ncheni mbwate chibesa chibesa chonye ndiya makweli alikoye kuchibesa kango banda mbali gokwa kanga abantu twakule twale na bataka inga kinere corona yachite munyo te corona ngai yachakirite orochi yari kuchakira Afrika kango ngikira Afrika ga kango ngikira kene ki akini nyasaga tebana ki indage tukuba somie reseni babwate bakachinda gachari kuba iruruki bwango bali kiri bakabanya kitari bara special but they died. Corona ilifagiria yote lakini ndu notura tokurwana ndi twagenda sawo kuri gicibesa aitako tokonya bana banyasaye na banyasaye torutere diekeriria na keria batu tusijisibu kwa basisi abandi tukachako tabanguma etaba Afrika ndio tutali gukwa asengenjo tokuri greensi ono greensi what is greensi before makweli what greensi bahete we ngai tuwa manyete tuwa sengenjo tolili sanguli mwamu ama kweli corona ya chetu corona sanguli mwamu egato obuno boliri nande yoni usheta anyego gwetogia dia gwetogia gwasamiria abana anyego gwetogia dia gwetogia kwagorire gari anyego gwetogia dia gwetogia no bwatedigiri anyego gwetogia dia gwetogia bwateke omobero manene kochia baba bwate mebere meke nande bali very well and very smart yani muchando no ogo chaiga omonyegerio nyora kongete abatubugulitie mebere na masoso muna tubugulitie mebere menene nande muna makondara amangi na makonde tubugulitie mobero yokunya okuna gweta kolia sabantu bande nakatabanganje nine nege sinagete kosa kana konyora abana so wati okanyora bagakoraki ngibatara koira ngumbu asibakaroresa kangomba koire tingi okuna kuyimukiririgo amakonda abuchete ababa koma etama amakonda ara masinini nande nakibakura amenyera muno ndaite ko kwana igabana banyasaye ngokura ama digirigi aye baba mbuyole kwa kumiri sana yani abantu bagwetogia abakungu bandi bayikire bagwetogia bagatabanga oliye na munyara konyo mukungu oli byanchire n'ekibesa kiria enamo bwatali muri nande sembo begete takunyiru gaki
ukamunyara ugakora byose. Abasacha abanairutika kuna kobarecha lecha tekono kobasiringiso muni naye koma kwamanya gutiga mada muogo ryo kale kuya kachimbiro ryo kale kurienderema ryo konywa machorara ana gora sege esoba seti yo musachonde aliga moreti aki aye wamenya kosoka saba sacha bandi wachaka gweto ngarero ngakimunduche oyo tansi beti obuno buchinga. Na hiyo ni kitu kinaitwa ushetani. Devil, that is devilish. Ikiota kublatero oyo nera korosi yani ekera kwa renge aki abakungu Nyasaye tigato konye gaki Nyasaye tato kwere mabera Nyasaye yato kwere mabebe gaki atororera mabera wacha kwanyoro montare bunare montata bwenereti na abangi kero kwanyo metungi kyarengo no nyene ngoko tabwate ngoko is the cheapest. Abandi bamenye to kisasa time chiyumba chichi sasa ekeba buri oko aye Yesu amaene atuetere kibaki amaene kibaki tuetere ochate kunyura somo na korusirie abakungu bandi bachite bakanyoraga abandi asabete erongi agacha koegera erongi asabete akabeka agacha koegera kogo ikanyomba ukanyora kene ngegoriti ugateba ngabono nalinde lyosi rolyumire ningo tigatukwerera Nyasaye tokonye tosuke Nyasaye abakonyiro mukungu na anyota moremereti kango tabwati onde ugateba gano ngo kwira onye yarenge igano ngo kwira onye Nyasaye mbangire tenga niga ni ngendo nande no koraki ugateba ngabono Nyasaye tokonye oruwabu go saberongi bakalera gwepimira nande tali agwepimira oko moire ase kwerende kwa motabinga na kioroji epotiki gudi epotiki timati ase koro kweke gusi chisungirega origereriga nande kwa mu machi ngoro chibuna ba machi tia omanya go ikocha akagwatogia ya igagwatogia nayo gwakorire etoginga ya niga beire asenge jona mo manyiro monene aya niga beire asenge jona konan nanyo matomo kungu otoregete aya niga beire asenge jona nanyo matomo sacho otoregete asenge taria Yesu. So wapendwa, nataka ufahamu kwa maisha tunaishi hakuna mwanadamu ako permanent. There is nobody orabe permanent. Okukora kwa ne rasima Paulo agotebaiga egitabu kigia Paulo kya Barumi 14 isano na ibere na isano satanga oneta yore moyo asengejo ya yero monyene no oneta yogo kwa asengejo ya yero monyene kera abatore moyo igotore moyo asomo nene na kera abatu akule etogo kwa sengejo na monene bwanchire igotiga gwetogia etoginga ki obogi mobambu ate maisha ambao niko nayo sio kwa nguvu zangu sio kwa uwezo wangu sio kwa sababu niko na sura ni kwa sababu Mungu ameninemisha nifike penye nimefika. Dente gukura igango teba bana ba Nyasaye ogwetogi kwa gwikire bakasi bakabamura omukungu yakanywa from zero Nyasaye mokonyire from zero oiboiro musacho oyo okoroku ogwetogeria okoroku omusacho ogo kwa monyorire kero byabeire gakinya sago konye baba onye gukare tokari koira koboko guchimaega buna nche nimbwate my mata iniro ni mubwate aye ngaki bano baruke gente ngaki yes ngaki
Chelsea, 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 Chelsea. Na bekire buya. Kaki Chelsea nya site gatokonya. Bali bali tole Chelsea. Nya sawi tatokonya abana bomonene. Norocho ya sare. Norocho yo gotwira mate. Norocho yo gotabango yo no musacha onekene ke yura nkorere. Norocho yo gotabanga nkonyore gogo. Nkonyore nganyoko. Lakini sasa ino na okoreki. Sasa ina kwa bimo kibyosi pi. Lakini no oyo no nyene kiranga chibubune keke chancha beke kiane. Na sonete yanga. Ono na kinkorete yandi gachibu. Ngonya gweti. Ngano nyankero kinkwanya kwa matabinga. Iria mariga chira mangu kuriranga na kinachandeka. Abana bane bachire basire. Kana kuembire direndo ganyere. Yani ngano gaki. Mungu aturehemu na Mungu atusamee. Abatukwero kangani tuabake. Tobugete ngantwe tora bebitare. Obugete ngato komota. Na ando kwa bano kora aboko be. Onya karo murendi. No tamoe biya. Kwanza lero mbali kulibona mna maimata iniro. Tali kunyusukali. Bano roche nkinde anchanjere ne sukali na ande tali kuli. Erege ntata gitomo roseria akarungori kobori na ndo tainigiti. Likairu. Basi. Ege ntora amwe kura nyole kabesa iga omoretera ganzu. Hali. Igo. Na ande tali kira lituko. Nimo igo. Umenya ko chako tabanga. Ono na incho tiganda abirio musacho gotakwete. Incho ganyerete kwe aye. Naye. Nando ndeta iyo. Abakungu abakemo igwete. Tibya togario yo. Ekyagara mambi na yeko gotore. Ogani ekyagara kelyogo simeka. Na kyoko gesa bana buna baba Petrisi. Tuwa mutamukeira tuwa mutabiringa Petrisi bunyasago seseni. Orande kiande gikumi. Nonye tubwati nani nyasa komentere. Omusacha nyatayo nyasamo omusacha. Nando omusacha ibina nyasa ko mwata lyago kuira bwogo. Tayo bole moga. Tocho tokore nyangi. Tokore Petrisi nyangi kuri gotara town sibubiechi. Tomorete. Baminto tumubeke nyomba tomatenga bana Petrisi ga ikaransa. Nyasama nyako mwachisara. Nyasama nyako mwachisara. Ayo musacho uriayo ugutamanyo kekera kure. Nkiye kebono lakini. Ekenkiale ngasi my program batiko ya chirere timise. Nane ntake kwana tibakanji ko bachajiti. Omusacho uyo. Akeruko imuka gwatamanyo kekera kure. Baminto gaki. Inkolerande bano gaki singo kurande gaki mburukyo gaki. Amutamete kale. Ama seseni aliosi pio watu Petrus baba ya poke katika jina la Yesu. Ngai Petrus yolio nda atama. Sasa kukwanira nale. Gaki. Ngaki bonongo kwana. Ngakingo kwana bona. Utamenyo kaburi. Nyoko. Mukaye ngayale. Ngayomo kungwale. Nera katamete. Aibolete. Agongeti. Metienyi kiando. Pole. Tiga tomo engora. Ono nera toko tabi pole. Toko mo tabi pole nene. Tiga mi yoke bwangangame. Nyuma mabera tara koraki. Acha bwango bune kunyarekana. Akuche haraka iwezekanavyo atubu aombe msamaha. Asabewe. Amalika kana kukwana igana na kierebu ya kitabu kia Zaburi 133. Eye mogotiri bodanga na kierebu ya ekera bantabamo bamenya tamo baigwana ine
igenga buna maguta akonyoroka korwa motugoja chinda rucharo ni atribo kabakame ko babakama goroise ya sawa manyago kwa na iga abwa sabanta babaigwana ine ya sawa tabire iga obogima bota kwera nogo sesenia mahali watu wako pamoja. Unity is power. Oyo mona teba ngeke gusige ko teba talike gusige ko teba talike gusige ko teba ngekera abantu bamenye tamo ebukwe ko teba naki igero ko gokyo konena ekera abantu abamo bamenye tamo bayigwana ina bana banyasai na mutari kende abantu babugete ngekera abantu bagaje te permanent nyenchi goroba ngana libase seniri. That is prosperity, that's not blessings. Noro chafu norigo kule liria no nyare kwerera utawasa changalia ya yangaki pakesi mi yuga to kule liria maiso kore bunare lakini yase ebi mobinde mbiro terore bwana mnomo gongo no nyare kwerira. That is hiyo ni baraka. That's the blessings you have. Basumba bomba nini aina maseseni na wanyabu nande igatari kieni oma tendine nkure boli ngaki umusacho yonywa meta banongi kia mogogeti nkie ke bano kia nkie kari gereti baka karanga ki oyo mbwene iri I don't know madam gakiuroche ira urachi gutabuka mambyo nyori ni chimukamu murogo tokubori ngakeke kwaroche abana banyasaye anya togwatogia ogwatogikoni kwesi togwatogia tigatwatogi nganto mumanya tomonene anya kobwatana tinyuafu chisimu kwamba haya yote ambayo niko nayo ni kwa sababu ya uwezo wa nani? Senior, please come and pray for these people. Kucha, wacha nikuheshimu. Nchontu ere mate. Menye miaka mingi. Amen. Na radio injili ya Yesu mamito. Yesu ataracha. Hallelujah. Muta wacha tu nonya tu anagotenna matanga lero ntaite totene tu anagotenna kansemenga tena tu sababu. Hata kwa matanga wacha tusimame tuombe wewe. Hallelujah. Thank you, Jesus. I worship your name. Asante Mfalme. Father, thank you. Oh, Jesus. Ayekera abande bagwetogerina ni mumaete Yesu ayenki gwetogeria. Yes, Jesus. Gwetogenga nubwate goroba. Gwetoginga nubwate abana abange. Ni gwetoginga yenekerage yokobeka abantu bande isinyameni. Thank you, Jesus. Ayenki gwetogeria. Tari omusacha gwiko kwiburiga. Nabakungu tikabeburi ngenki gwetogeria. Yes. Na sengenjo na iboira abana abanga sumuchiyo. Na sengenjo nche ndo mukungu yoya omo asumusacha yomo. Talking no mumanyite Kristo. Yes. Oyo kweta sumusaraba sengenjo yebibe byao. Hallelujah. Nayo kanyorogo toreka. Na ndora nyare ko barubu butwanyasa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, ingana lya Nyasaye lya etire. Twaligereria samari kama chen. Ya botenga tosika Bible baitu. Nariyo amatuka itaraba manga sense. Yes. Mutabwati omuyibuli. Kero muntu nabwato omuyibuli. Ngonya konya to musigiti bono. Musike ngonya gotalita komenta matukao. Yes. Iwoko tiga matukao arusigu abana bo gisigo kagetenga matuka ya komentu na ya bweka abaje kuruba aho batageta matuko abana bari ukubora kuruma ya batageta matuko abana bari ugutwara batageta gusesenibwa barose byinshi
Asante. baroserie enchera ase eng'encho ya okomwancha Nyasaye, Thank you. baroserie enchera ase eng'encho ya okwangama omonene akora obuya bwaye. Asiritra Yesu. Niganete gusaba Thank you Jesus. oyo ori Nyasaye Bia mono monene. tata omwana n'omoika mochene Lord, we thank you. oyo kwaroche ng'a nibwenerete Kristo Yesu atokwire oyo oroche ng'a intwe nigo twarenga abantu bense nigo gwanchete Omwisiraeli ogateba ng'omonto bwense nero oyo ogwitabire Yes. obeire nere oyo omoba ase ekegori keria ogogikoira ase oboruoti bwa igoro Father, thank you. bono twense nigo torabao Nyasaye mbuya mono ase eng'encho ya amabere ao Bana. nonya nekero twakorete ebibari ase omogondo wa Edeni Ugatororera amabera. nigo kwarentete chianga chiao chingiya orosana rwao rwa matamaya okaboya omwana owo omwanya bantu Yes. nera akaba egento monene bwa amabera nigo tugukorera ase omusaraba Yesu Kristo Oh Lord. togotaka ogotorigwa gwakera Asiritra ching'encho Yesu. chinkoro chiaitu twachitigira ase ori Nyasaye omorembe Yes. omorembe Nyasaye omorembe ase omochi oyo matoke omorembe ase omong'ina asirire omorembe ase abana baibura ase omochi oyo nonya nabataba omwaete Nyasaye twabagonereirie ring'ana rigiya Jehovah. barangeire ring'ana ria Yesu Yes. ring'ana riri amacha amaya Bwana. ring'ana riri amacha y'obogima Yes. obakune Ubakune. Nyasaye nabo banyora ogutoleka Asiritra Yesu. abatarakomanya bakomanya Bakomanya Nyasaye omonene. abakungu n'abasacha bakomanya Nyasaye Yes. abana abanyura bakomanya Nyasaye Jehovah. turikubaganiria amabi Ya, ya. nigo tukobasabira ogutoleka ekegera twensi ntugani tukobarora oboruoti bwa Nyasaye Yes. buya mono ase ring'ana riaetire omoruoti kwamarentire omusubati gotenena ase obosi bwaitu Yes. orusiri ring'ana riao ase amariko amachenu rora muno omoiko Nyasaye omorangeiri Bwana. otwarokereiri ng'a kibwenerete tutenene Yes. ng'a kibwenerete tumwetogeri Nyasaye tutigi gwetogeria amari aitu Yes. tumutogeri ng'a intwe ntobwate omoiko omochenu Hallelujah. noro Kristo Yesu Yes. namwikire ase amaboko ao Nyasaye eneema yao emoisane Bwana. obonene bwao bumoisane Yes. omwa amatuko amanga ase ensi Asiritra Yesu. amenye ase okobwagu korwa ase ore orinde efamiri yaye Yes. omurinde ere omonyene Bwana. omomente gisemi Katika n'obomaini jina la Yesu. omoigorere chinguru cy'omoiko omochenu Jehova. gitereme ime yaye Yes. gitereme omonene Hallelujah. gitereme Nyasaye Yes. gitereme ime yaye Yes. akora amaya gwetania ya rero Hallelujah. monene tene nama n'abantu bao Yes. abayichase omusangere kona babikire ase amaboko ao Hallelujah. obaseseni Kristo Yesu Mm. yakire omukungu n'omusacha okuruga Yes. arora obonene bwa Nyasaye Bwana. arora obonene bwa Nyasaye Yes. abandi mbatigita abarwaire ase ekinyumba Bakwenda banyorera wengire ase Yesu. naki busibu lya gutugutu okoroke bakwire na Nyasaye Banyore bagwanira. bakwanira abarwaire babo abatebi nase twarure twasabeirwe Yes. naye onyore kubwena Yes. ase riita lya Yesu Hallelujah. oyo gwatigite nyumba bwene ase riita lya Yesu Yes. abarorore babwena ase okubwa kwa Yesu Yes. bono igo buya bwa tata tigo bwisane asekera ring'ana Yesu ayi number 1 Bwana. ime ya Yesu Kristo yoro mulindi witu nasabiri. Amen. Amen. Asante sana. Asante. Get the point. Take a step forward.